Pini abang enili nali tumhan DHS Assam Recruitment 2023 labangso puthak se labangso video lo nali tumhan ang than pachini ponikpo kai kia son details mate klar daga lamba nali tum labangso video arlosti thek ponong ikpo tangte aprang se KARDOM kadu kave Karbitich 2.0 YouTube channel on kelangara do an fanstame nali tum jong se labangso YouTube channel on ka homri milang pulte kaching hon pen subscribe ingon la pen adung hes tame bell arjan thekloi hodak tame nali tum berpon igder non tangte non patiek pen labangso DHS Assam requirement aputhakle patiek pen chithan pononang lapen lang pononang Assam requirement 2023 labangso details non lang pononang lapen nalitum stamila son abeta karjolong area phanpura labangso YouTube channel labang kenalitum kaching hon pen subscribe ikon lapen adung hes tame bell arjan thekloi hodak tame nalitum berpon igder non tangte non ki wangji DHS Assam requirement labangso details non lang pononang mate dak pathiek pen chithan pononang aprang si job location bang Assam lo job category mate job type bang government job lo job category assistance programs job lapen name of requirement bang ke DHS Assam requirement 2023 lapen organization bang dak Directorate of Health Service mate DHS Assam lapen kaduka we pen dak 700 and vacancies bang pipon pola pen notification release on dak release non labang so mo chiklo molam release po labang so notification bangke lapen dak application mode bangke online no lapen official website na litum la dhs.assam.gov.in labang so adim humri dam iglo pute na litum labang so details bangke long pon ikpo tangte dak DHS grade 4 requirement 2023 details tamil lang polonang nationality lapen domicile bang da candidate sold Assam candidate nang po lapen academic eligibility bang class 8 pass anta chok lapen age eligibility dak langpon ikon alitum 18 lapen 44 years on lapen salary bang 12,000 and 37,500 and long pon ikpo vacancies details bang sweeper pigeon night chugidar lapen drug room attendant lapen dhubi lapen cook lapen method of selection bang written exam lapen interview high hui pipon po lapen dak important dates na anta update pon pelang lasi mochi klumolom dak bangke update pon ikpo lasi nalitum ning hang abang pu abang pietum nalitum chithik bomta me iglo documents amukha bangke lapen DHS Assam computer field worker lapen order requirement aputhak non lang ponona nationality lata domicile bangke dak Assam ar candidate nang pon lapen academic eligibility posamen labangke computer upon graduation diploma do nangpo lapen field worker lapen social worker upon bangke SSLC pass nangpo lapen field and evaluation worker lata graduation ki untang nangpo lapen stenotypeness stenographer SSLC pass nangpo LD assistance upon the graduation unnangpo lapen refrigeration mechanic upon the SSLC pass nangi lapen laboratory technician upon the dak diploma duponi arta bang 18 and 30 years ang bang malam labang ke grade 4 dia ikta grade 3 aposto lapen salary bang kadu kawe fanta dak ing si vela na litum screen along thek pon long ekpo kadu kawe apu sapan sta me dak ing si vela na litum lang pon egos sta me dak grade 4 apan bang ke dak 12,000 and 37,500 an na litum long pon ekpo lapen mention of selection ma write an exam lapen interview lo labang so puthak sta me dak update soon pusi tok iglang la si release tapo labang so notification arlo Puthot lang polonang DHS Assam Staff Nurse Requirement 2023 lata Indian arlo citizenship Indian nang polapen Assam arlo abang pinang polapen academic eligibility bang a candidate must have GNM lapen BSc nursing ki untang abang pu mate abang pinang po lapen dak age eligibility ta tokponai 18 and 44 years ang bong molom abang pitum jogdun iglang po selection process bang write-in exam lapen interview and pon lapen salary mate pay scale ban nalitum 14,000 pen 49,000 an nalitum long pon ikpo labang so dates tame dak update shun si pado pon lang lapen fee bang ke labang so dim bang ke free kali mate ke joyali general atum 500 pinang po SC ST OBC MOBC atum 250 pinang po BPL candidate atum sikang sita pinang ne laken payment fee bang nalitum online si payment nang po ke apply ninga process tamere dak pathiek ben tok pon ikla nalitum dhs.assam.gov.in along dampen nalitum aprang si
notification bang download igon labangso notification nalitum lang pame pena nalitum apply donon puthon nalitum online application nalitum jongs notification lapen advertisement alo lang pame pen lang thailo pulte nalitum kulo sub post ma ki jog doni hala bang sub post along ning chi bidding se nalitum online application form a website long wang nang po lapen nalitum jongs si apply pulte labang so video description along stamini li hala so hot bangke ni link pic that post non bangkela apply bang chengchilang notification chengchilang stami si update bang dak pipon iglo update bang ke nalitum stami chini pon ikpo lasimo mantuma la bang so notification nang release lapen apply edit ko mantuma ke cheng la bang so video description alo nili thot kapre video semar to ikpo hala bang so hot lasel bang so hot nalitum video description lang lopte apply link theglang pola bang so apply link nalitum ber pen aprangsi nalitum details education details apen personal details nalitum apply nang pola pen documents an nalitum upload nang pola pen nalitum upload tang thai submit fill up tang thai pen nalitum choklim lama chok chema labang so application form ban nalitum lang pa minang po lapen den nalitum submit nang po submit det pen fit payment pinang po kan ansi payment pinang mo ada notification ang mention pen ating lo labang so payment nalitum pig det pen fit labang so alo bangke nalitum download dun pig det no application alo bangke lapen dak admit card aputhak stame pina an tok pon lo na se admit card stame mantune release la bangke no an tala post bang chengchilang la se admit card aputhak dak asa so short information dak pipono la bang so article alo la penalitum la bang so article long bang pen stame nalitum details lying putel lang iktame la bang so article aling nili la bang so video description along se pi ik dat po jong se video description along le putel nili phana homri gon nili stame nalitum phanang nang seni aphanili bori ikpo lasi pinia video lo manile short information nali tum hana one pig lon lasi mo mantuma labang so notification release lo pulte nali tum update long ikil labang so youtube channel along lasi nali tum lason update kilong veri aphan pulte nal tangti nali tum tingini pin ben subscribe ikon labang so youtube channel laben video ka an share on nali tum share pon ikon lasi pinia video lo manile la ansi kang ton ikpo lasi pina puthot kapre notice kapre information nili na one pite pola so le chitong nang tang do methak me kadu ka ve carpetish 2.0 youtube channel ong kelang ra do an pas tami nili hen pen KARDOM to change your